pa jong le, hepu na khomin le na min chu nan sei thei dan. Nangin hepu love song hen lang gospel song ho jong le na ngainom pen khat chu hin nan sah thei dan. La chi tei ding i ta, omes mung zo lo, lo di, lungtup a sang hle e. La khat na. Gospel song. Jan lai leng nu. Hello, muntina um sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hi ka pu pa hi interview nasatah a entertainment tama kinei ding ahin. Chule, tulai hi ka bui jeh chun funny video kiti, prank video kiti kahin sem thei pon. Ana hethem utin. Chuti koma chu tuni nikho hi interview khat chomcha kahin bol ding ahin. Masapen tah in video kipat masangin kipa thu kasei nom in, masapen tah in ku Semboi Kuki, Kuki Entertainment, ama chungin kipa thu kasei in. Bola kipa thu kahin phon ham ti le ka channel a hin shout out pi na. Kangchel in 2K subscriber ahin lhit pi jin achungin kipa thu sei jou louvin kahin phong in, ama jong abanin khangtou jing in tin, Pathen in umpi jing hen tia chu kipa thu sei kahin sei, kipa thu kahin sei ding ama kahin sei ahin. Tuhin interview chu pan pai tau tin chomcha jong le, hepu na khomin le na min chu nan sei thei dan. Ka khomin chu le, i ko Mulam hin. Ka min chu le Hemulen hin. Ka kum chu le 27 hi. Ka khomin chu i ko Mulam hin, i ko Mulam i ti le Saikul i ko Mulam hu ahin. Bemthouthang ho khu ahin. Chule ka min chu hi le Hemulen hi ati ahin, akum chu 27 hi ati ahin. Chu hi tauvin tua hi. Tua hi la lang a, ipi la ngainom a, gospel song hen lang, love song hen le, chua chu ti lang a chu hing lut doh hitan. Nangin hepu love song hen lang, gospel song ho jong le, na ngainom pen khat chu hin nan sah thei dan. Somai kima Bethany sen lungdei. Suntin jantin kana gel e. Hinla jandai tui bang e. Kana mang tai silong huilhi pum e. Nang la chi tei ding i ta, omes mung jou lou. Nangma mel na mu ding na singa full to. Chun le aeroplane hin pu sa o. Tuni hal airport ana nga ing. Ale, ichan chu tan tin, ipa min, athim lheh jing in, la chu athunga het lou hi, aji chu afan anei lou ji chun ahin thim mai utin. Ale tua nangin na sah jing khat, lungset mitlhi, dan tin along nge te chu, in sa o le. Lungset mitlhi jantin along, ibang khen dia ka phal deh lou. Damsung hinkho a dia ka dei lhen pen, ngai o na chunga ka lungtup cheng. Lhiso le kanan sumil khante, alang lung lou di kilungset hi agil di e. Murso jou lou di lungtup asang lheh e. Khankho kilungsetna alen e go. Khan nu go cheng ho kidalona. Chan chu hitan te ahet hin. Ama hi Fan neilou hi jeh chun la hi angainom vangin la hi amin hi adei bang tah hetlou, nang le, adei bang tah kailhung joulou. Ahin, asah khel niang an um mai thei hin, chun hethem tin tua hi le, gospel song lah hi, ipi la hi na ngainom pen a, ipi la hi na sah nom pen a? Tua hi la khat na. Gospel song. Jan lai lengnu. Ana hethem utin ama hi. La asah di vang ahi, asuhsah hi behseh lou, athanom mai mai ahi in. Tua kasei chu kin kasei chu na gospel song kati ahin na. Jan lai lengnu chu le love song hitan na. Gospel song Pathen la. Pathen la. Pathen la hi ipi la na ngainom pen a? Pathen la chu ipi la. Zakai vang chu mining ahi. Jeriko lailung ajot in chu in veuvin, amin Zakai atiu mi khat aum e. Amapa chu kaidong pipui, mihaosa umna. Sata, sata, sata. Hinla aum. Sata, sata. Sa. Kamu hai kit. Kamu, ama kamu hai hai kit te ti hin. Ai, ai, jong le, na hai jong, tua chu te chu na hai jong le na. Tua hi, na het dang khat jong le, gospel song khat jong, ong sa jong. Pathen la phot phot chu, na het phot phot jong sa jong ta. Pathen la phot phot. O Pakai ka chunga thil kung lhung ji ho hi ka hethem ji poi, nangma thilgon. Hethem louvin na chunga ka na lunghang ji, kei a din a phajoi ka na hethem poi. O Pakai nei hil in, thil ka hethem na ding. Mihem thilgon agon abang ji poi. Ka chunga thil hung lhung ding na koisa. Hethem louvin Pakai lhahsam nan ka nei loi. Chan chu hi sah tai te ati ahin ama hi. La sah le vang chun na ahet ngal chu lhung kei a gangcha la chu sah thei ahin vang a thusei lang ho hi tamkhat avat jap in. Avat jap ti chu angan in asei doh vah ji pon chu ana hethem utin tunia dingin video hi hichan in chai tau hitin. Nabonchauvin abana video kan upload kit ding. Prank video hen lang, funny video jong le, achu nanga chu te te chu. Chana chu kan sei ahi. Kipa thu khat gasei dong a. Kipah in nabonuvin damsel uvin ti. Sei dong a. Ka kipah uve, ka kipah e, nabonuvin damsel uvin. Genthei kine.